così sono belli. Nel frattempo prepariamo le viti, vedete fanno delle viti ovviamente più lunghe da poter incastrare, e anche qua ho preso delle viti da 6 con la Grover, così siamo tranquilli, e mi metterei anche una rondella in modo da fare uno spessore, perché da questa parte qua, siccome c'è questa corona, per evitare che magari tocchi un po' il ferro, è proprio il limite. Con uno spessino così almeno abbiamo un pochettino di gioco, ok? Quindi aspetto che asciughi quello e cominciamo a fare il montaggio di questo. Ovviamente ho preso anche una luce targa dove verrà applicata e la faremo correre lungo, e ovviamente la andremo a collegare nei fili dove c'era il faro originale che ho staccato, che è il filotto che è qua. Ok, quindi procediamo con questo pezzo qua. Come avete visto davanti c'è già cupolino, il manubrio marrone, gli specchietti, eccetera eccetera. Questo qua sono più da sistemare e voilà. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Sono ormai alla conclusione, ma ho voluto fare degli accorgimenti perché questo chiaro non mi piaceva, quindi li ho fatti verniciare più scuri. Infatti se voi vedete nel video precedente questi erano più chiari, quindi adesso monto questi che sono più scuri, montiamo lì, vediamo ancora questo faro dietro che adesso poi vi spiegherò, e la sella, e poi siamo pronti a partire e vedere se funziona tutto, ok? Quindi montiamo ancora questo.
qua. Mettiamo una parte della carena. Perfetto, ora guardiamo il faro.